Tuni lha i seikhom diuva kan lhendoh lhon chu ahile, danthu chungchang thu hi ding ahi. Hiche danthu hi Jesu Christa i tahsan ahile, danthu kichai tai, danthu um tapoi, danthu le thu lou ahi tapoi ti khat Bible a aum in. Ahile langkhat chu i sim kit ahile, danthu James sepa helsisa khat manthah sangin van le lei aman abailam joi ti khat kisei kit ahi na. Danthu kichai tai ti aum in, sepa khat mang lou ding ahi ti jong um kit jeh a chu, hoiche pen chu danthu chu abei hi a, danthu hoiche pen chu bei lou ham ti pa chu na, i kholdoh diu ahi, o study together ahi mai in. Hia chu kasei lai tah le, dohnom nei hon, i sei ji bang uva chu, nahin doh chat chat kit ding u ahi na. Ahin thudoh phachom lou ding, Pakai Jesu kikhetbehna thing chu ipi thing ham ti ho po vang hi na, doh lou ding na. Ipi thing ham, hoiya kona an put ham, kona gala ham ti ho hi kidong jong le kihe thei lou ding ho chu doh ngai pon tin na, aphachom ding ti ho chu i doh diu hinte. Ole, Bible chang hi i simdoh jing kei diu kanom in. Ahithei le, sopipan nin kithopi jing kei ding kadei na, Bible sim a. Hiche chu amasapen tah in Rom bung 10, chang 4 hi i sim ahile na. Ken hin seidoh jing kating, nahon hin sim jiu koi ham khat. Eo jal jal in na. Rom bung 10 chang 4 a chun. Hiche Rom bung 10 chang 4 hi i sim ahile, tuni lha a i topic diu chu danthu hi chu o. I thusei ding jouse hi danthu hung hi ding ahi o. Neh theng theng lou, sa theng sa buh chu hi talou ding. Dan chungchang thu. Tahsa thila jong, bong le loi jong i sem ahile, akhil le khilna, aphe um dan, a at dan khat um in. Pathen thu jong hi asei dan khat um in. Tuni lha hi danthu hi ding ahin. Hiche danthu chu hiche lai Rom bung 10 chang 4 hi i sim ahile, Jesu Christa tahsan ho jouse a dinga chu chonphatna mu theina diuva danthu chaina ahitai, ati. Hin simdoh le phante, sopipa. Touvin ang sim, touvin ang. Rom bung 10 chang 4. Christa chu atahsan jouse dinga chonphatna amu theina diuva danthu chaina ahi. Kipa ume, Pathen phattheina boh hen lang. Chulai a Luke i kigin theina diuvin, Luke bung 16 chang 17 jong hi phohdoh san na koi u tiuvin na. Chulai Rom bung 10 chang 4 hin, Jesu Christa chu atahsan jouse dinga chonphatna mu theina dinga danthu chaina ahitai ti chu. Jesu hi i tahsan ahile danthu akichai tai. Jesu i tahsan le danthu abei tai. Danthu aum tapoi tina ahi o. Hiche Bible asei chu. Dih thei dinga na ginchat uva, Bible sei hi jeh a chu dih ding hi chu. Na. Hilou ham. Dih ding chu, adih lou thei lou hi chu hiche hi. Ahile lai chun danthu kichai tai ti i mu uvin. Ahile, Luke bung 16 chang 17 khu ga sim kit u tive. Toumun hin sim sim jeng o sopi na. Luke bung 16 chang 17 a. Chang 17. Ahivangin danthu halsi chakhat, chakhat manthah sangin van le lei kitolmang abai joi. Oh, kipa ume. Hilai a Luke bung 16 chang 17 hin, ahivangin danthu halsi chakhat amanthah sangin chunga van le hiche leiset hi akitolmang hi abai joi e ti kit ta chu. Na. Hilanga chu sepa khat mang lou ding kitin, chulai hin, Jesu i tahsan a danthu kichai tai, akiti ahi. Hiche chu sapte pao dan tah chu contradict chi chu na. Kitoh talou hi chu, kikal. Kikal ta, confuse um ta. Chuti ahi a chu itobang dan chu hitam ti hi tuni jan a i vetchil ding u, i khotdoh ding u, i hetgot u chu ahi o. Nama themna uva hepa. Ole Deuteronomy bung 31 phongdoh u tin. Bung 31 chang 24 chu phongdoh u tin na sim leu hen. Ipi asei em iti ahile. Hiche Deuteronomy bung 31 chang 24 hin. Pakai Pathen, Mose chun hiche danthu chu lekhabu khat a asun e ti chu. Oh. Mose in danthu asun e. Mose sut, ipi a sut nam danthu chu lekhabu a ti chu. Lekhabu a. Ole ga sim u ti o. Ging deuvin hin sim kit in a. Touvin kitho diu hin. 24. Mosen hiche danthu a kisei thu jouse hi aboncha lekhabu khat a asutdoh soh keiya. Kipa ume, hiche lai chan chu ilah nom u chu na. Mosen hiche danthu jouse hi na, lekhabu khat a asutdoh soh keiya ati chu na. Danthu sun chu koi ahi ti ham hiche lai dungjuia chu. Koi in asut ahi tia. Danthu sun chu. Mose, kakipah e. Kan doh doh ding ahiu chu. Nahet u ham, nahet lou u ham, kathusei hi. Phatea nangai u ham, nangai lou u ham ti kan doh ji diu ahi. Hiche Mose chun danthu asun in ahi. Ipi a sut ham, lekhabu a. Oh, lekhabu a. Mosen danthu asun in, lekhabu khat a asundoh e, ati. Ole hiche chu ahitan, tuin khat ga sim kit u te. Exodus bung 31 chang 18 hi isim ahile. Chua chun, ga ngailha kit u te o. Exodus bung 31 chang 18 na ngai kit u te. Pakai chun Sinai molsang chung vuma Mose henga athusei chengse, aseichai soh phat in hettohsahna pheng teni, pheng teni, song pheng teni, Pathen khutjunga kisunsa chu Mose apetai. Amen. Sinai lhanga Mose in thu som agalah chu na, song pheng ni tah ahin na, song pheng teni, koi khutjunga kisunsa ti tah lai chu. Pathen khutjunga tile, Pathen sut hi chu na. Chuchu Pathen sut ahi. Danthu hi langa pa hi Pathen sut. Ahile, song phenga ti ahile, thingpeh hi ve ta na. Songpeh jeng chu na. Kipa ume. Songphenga na. Ole. Chulai kah hi ihet them thei diu katahsan in. Hilanga danthu kiseipa hi Mose in asut ahin, lekhabu a kisun ahi. Oh. Hilanga danthu kiseipa hi Pathen sut ahin, songphenga kisun ahi. Oh, khat chu mihem sut, khat chu Pathen sut ahi. Khat chu songpheng chunga kisun, khat chu lekhabu a kisun. Hichan chu ikicheh u na, melchih kei u te o chu hi. Ahile, lekhabu a kisun chu ipi ham iti ahile. Min namit langkhat akaldoh le nang jong kaldoh pin, mit khel a mit, ha khel a ha. Chapang chu ni get alhin ni le pasal chapang chu cheptanpi ding ahi ti ho. Tengtah numei chu ajon pet tah a kimetdoh ahile, songa selih ding ahi. Na. Tengtah le michonse khat um a le gan a kithoi ding ahi, gan kithoi na. Chuteng le, kutpi sagi man ding ahi ti ho hi aum in ahi. Hiche Mose jih hi dan 613 val aum e ti chu o. Hiche hi lekhabu a kisundoh ahi. Hiche hi ihethem nau chu na. Ole chuho jouse hi Mose dan, Mose sut lekhabu a kisun chu ahi. Ti hi sumil pou ti ve o. Ahile Sinai lhanga songphenga kisun chu ipi ham iti ahile. Hiche hi, keima lou Pathen dang nei hih in, milim anga kun hih in, na Pathen min mo min mein sei hih in, cholngah ni thengtah nit din geldoh jingin, nanu napa jabol in, tolthat hih in, mi toh jong hih in, gucha hih in, jouse hih in, otcha hih in ti. Thu som ahi o. Hiche hi dan teni hi akikhitan ahi. Hilanga hin cheptan ding thu akisei in, hilanga cheptan ding thu jong aum tapon ahi. Na. Hilanga numei songa selih ding thu akisei in, hilanga songa selih ding ti aum pon ahi. Gan a kithoi ding dan aum in, hilanga gan kithoi ding aum pon ahi. Ipi a hiche kasei ham iti ahile, adan thu, athu jong achom chom ahi. Mi kimkhat hin hiche teni hi thakhat dan in agel uvin na. Hiche hi achom chom ahi e, ti chu. Tuni jan a iga lheh khen thei u chu ahin. Hichan chu nakicheh nauve. Nahethem thei nauve hiche chu. Doh nom um a hiche lai kah chu he. Hethem thei lou um a. He, kipa um e. Mose sut um in, hichu lekhabu a kisun hi, choloi hi, na. Pathen sut um in, songpheng a kisun chi ahi. Hichu ihet uva ahile aban chal kit taute o. Acheptan thu, cheptan chu Pathen in Mose koma thu apeh tho a. Tho lou. Apeh tho chu. Pathen a kon ngan chan chu chu hi o. Pathen dan kiti soh keina chu o. Hijongle khat chu lekhabu a kisun, khat chu songpheng a kisun ahi. Tuni jan a hiche hi ipi dia isei u ham iti uva ahile, Pakai Jesu Christan eiho thisan mantam tah a eilhatdoh uva, eiho tho ding khel tho a, eiho thina ding khel a thi Jesu Christa chun lamdih thudih imu theina diuva hitobang hi eikoipeh u ahi na. Tuni hin Pakai ngailutna hi asangin, mi tamtah in Jesu Christa huhhingna hi anel peh in, Jesu Christa thilbol hi kiangtangsahna nanei jin ahipon ahi. Pakai chu lei le van laltouna ho dalha a nang le kei a dia hung Christa chu ingailutna ahile Pakai thu jong hi kicheh satsat a, hetdoh a, jui ding lomtah chu ahi. Hiche tunin hiche hi ga hilchen u tivin. Matthew bung 5 phongdoh u tive. Matthew bung 5 chang 38 chun ipi asei em ti ahile, mit khel a mit, ha khel a ha ti chu nahon naja tauve. Na, Pakai Jesun ahin sei ta chu. Min namit langkhat akaldoh le, nangin jong kaldoh peh in. Min naha khat bet le, nang jong khat bet peh in. Ti chu nahon naja tauve. Ahi, ha, kiphulahna dan na. Tichun nahon naja uve ahinla, kaseipeh nahiuve tua pat ahi, min nangei phe langkhat abeh le na. Nahon langkhat jong nadopeh diu ahitai, ahin ti ta chu. Gasimdoh ute o. Mit khel a mit, khel a ha tia sei chu naja tauve. Bana kasim be. He, ama. Ahivangin keiman nangho jah a kasei hi, migilou thuh hih un. Amavang koi hile nangei phe, jet lam beng a chu langkhat jong dopeh in. Amen. Hijeh chun Pakai Jesun ahin sei chu. Laiya mit khel a mit, ha khel a ha kiti Mose dan thu a chu naja u ahitai na. Ahinla tua kaseipeh nahitai, bol tahih uvin, ati ahi. O. Hiche a chu, hiche hi ibol lou u ahitan, tua kichaina ahung hitan ahi. Chapter jong chu First Corinth bung 7 chang 19 chu isim ahile. 18, 19 isim ahile, hitin aseiyin. Chapter sa kikou um em chuti um hen. Chapter lou a kikou um em chuti chun um hen. Chapter le chapter lou imacha hitapoi, ahin ti ahi. Chapter angai tapoi, chapter lou jong ima hipon, chapter jong imacha hitapoi. Ahin ti ta chu hiche a chu nidang laiya chep kitan ho chu, tua hi ipi dia itan lou ham tile, Bible mama in tan angai tapoi ati jeh a chu, itan talou u ahi. O. Amavang, janlhah in thulhung lui le thulhung thah isei uvin. Hop som lhingset in hin peuvin soma khat ti khu, thulhung lui a kiseiyin, thulhung thah a um tapon ahi na. Imacha kisei talou chu hop som pe ti. Imacha kisei lou jeh a chu, thulhung lui a hop som kipe chu tuni chan geiya kipe pehpeh ahi. O. Bible hi thulhung lui, thulhung thah ti aumpoi ti tau chu na. Itiham khat a hop som kipe chu, hiche thulhung thah ahin, hop som pe angai tapoi ahin ti vang le, ipe kit lou diu hi chu. Na. Ahivang silent imacha sei lou jeh a chu, hop som chu pe teitei, Pathen thu chu hing jing nalai jeh a chu na. Soma khat chu kipe pe jing nalai chu. Amavang hiche hi ipi dia chep itan lou u, ipi dia numei song a isei lih lou u ham tile, a Bible mama hin, tan angai tapoi ahin ti jeh a itan lou u hi chu. O. Imat them uva. Ahile doh nom um e cha chu. Kicheh nasah nau am le. Heu nang na kicheh na am. Iti lai, hoilai pen pa chu. Ai, Monday ni le Kangpokpi langa Motphang chu ijat kikhong dem ti ho chu nana gel jong ve. Tua hi chep itan talou piu chu. Ipi jeh a chep itan lou ham, Bible in tan talou ding ti jeh a itan lou u chu. Ahile ipi jeh a hop som ipi ipi jeng nalai u ham, Bible in pe talou ding ti asei lou. Achi jeh a chu ipi ipi u hi chu. O. Imat them uva. Chi chu hung hi chu. Aban chalu ten jou lang ta le na. Sei sei diu ahi. Ahile numei jon pet ta kiman doh jong chu sel talou piu chu na. Chi hi aka common hi chu. Ihet them tau chu. Johan a chun ivet na ahile. Johan bung 8, bung 8 na chu na. Chang 5. Chia chu. Nalah uva chonsetna neilou khat in numeinu chu seplih tauvin ati le. Khat chacha jong aseplih ding um talou pi chu na. Pakai Jesun aseplih sah talou pi chu. Gan a kithoi chungchang thu ho na. Mi khat chun achonsetna ahile, gan ahin kai ding alu chunga hi, achonsetna jouse aphon ding na. Kei chonset jeh a hi nangma thi ding nahi tan. Kachonsetna ho, kakihna ho, kaguchatna ho, abonin nangman kipoh tan ati uva. Gancha chunga chonsetna phon uva na. Chutah le, alol at uva thisan bohlha uva kithoina nei jiu chu. Hiche tah le chun, kelngoi a chonsetna beihel khat, ama chonset jeh a athi banga chu, mihemte chonset, eima chonset jeh a Pathen kelngoi nou Jesu Christa Calvary Cross a hung thi ding chu na. Ageldoh sah jiu chu. Tua kelngoi chonsetna beihel khat, kei jeh a athi tabanga hi, Calvary Cross a nikhat tengle, kei jeh a Pakai Jesu, Pathen kelngoi nou chu, hung thi ding ahi ti amitlha uva amu jiu hi chu. Na, chi chu ahin, gan a kithoi ho jong hi ana um tapon ahi Jesu Christa hung thi tah jeh chun. Ole, kutpi sagi, ga veu ti ve. Kut hi Exodus bung 12, chang 46 simdoh te o. Ga simdoh te ho. Exodus bung 12, chang 46. Abana chun Psalm 34, chang 20. Namu thei u hi na. SK hung ha. O ka u. Bu ne ha mo. Hung lut le pha ding a. Ko lut tete ama hung sun ja ngai. Simdoh te o. Exodus bung 12 chang 46. He, 46. Kalchuh kut aman dan thu seu te o. Insung khat a chu kalchuh kut an kine den ding ahin. Hiche insunga kona chu asahal hem khatcha jong inpo lama kipodoh thei louhel ding ahi. Chujongle nanghon guhal khat. Agu. Agu hal khat jengcha jong naheboh thei lou diu ahi. Amen. Kipa me. Agu hal khat jong naheboh thei lou diu ahi ti chu. Agu namelchih tau o. Agu bong thei lou diu ahi ti chu. Kalchuh kut a sa kithat chu. O. Hung, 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 hung. Ma, phot ma mi lung tam. I, hung ta. Ayan puam. Hung ngai tong u, Pathen thu. I. Ole. Kalchuh kut a chu hoitan hilai ga ngaito kit leu hen na. Kalchuh kut a chu sa thao pau chu agu bong lou ding tiu chu. O, agu hel khat jong suhboh lou ding ti. Ahile abana Psalm 34 chang 20 hi sim kit te o. Psalm a chun ipi asei kit am ti ahile. Psalm number 34 chang 20 ahin. Ga ngai kit u ti ve. 34. Chang 20 a. Chang 20. Pakaiyin Agu achang jouse avettup peh in, agu khatcha jong akiheh bong poi. Aha, kipa me. Sam in jong agu khatcha akiheh bong poi, Pakai in aventup peh ati kit ta chu na. Ipi seina mong mong a agu hi tahi asei sei jing ham ti hi ikhol diu hita chu. Oh. Tun John bung 19. John bung 19 chang 31 a konin 33 sim utin aban 36 sim uti ve. Oh. Agu chu ipi seina ham ti isuidoh diu hi chu. Oh. John bung 19, chang 31 a pat a 33, a pat 36 chan isim diu ahi. 19. 31 a kona na. Chuin kigin ni ahi jeh chun. Kigin ni ahi jeh chun, ti chu Pakai Jesu thi ni chu kigin ni ti chu na. Ipi ni ham Pakai Jesu thi ni chu? Friday ni chu na. Friday ni chu Bible in kigin ni ati chu. Oh, ipi jeh a, ajing chu cholngah ni ahi jeh chu hin sim suh ta e. Chuin kigin ni ahi jeh chun cholngah ni a thilong ho chu phel a um den louna dingin cholngah ni chu la ni loupi ni ahin. Juda ho Pilat henga akeng u heboh ding le alung galah mang na ding athum un ahi. Hichun sepai ho chu ahung un, akikhetbehpi amasapa keng le khatpa keng chu aheh bong ui. Ahin Jesu kom ahung gei un, athisa ahi, ana hi tah chu amu uvin akeng aheh bong tapouve. Oh, kipa me. Kigin ni ahin, kigin ni chun, ajing cholngah ni ahi jeh chun thilong ho chu na. Cholngah ni a kikhaidan thei lou ahi jeh chun. Pilat henga chun athum in a, alung chu lahlhah ding ago uve ti chu. Tichun sepai ho ahung uvin, michonse teni chu, alung chu alalhah uvin, akeng u akhetboh peh uve ti chu. Oh. Ajam mang thei lou dinga. Amaho dan a chu cross a hi cholngah ni le mi kikhai ngai lou hi chu. Chea chu alahlhah uva ajam mang thei lou ni a khatboh peh u chu Rom sepai te suhset dan chu na. Khatboh peh u. Ahile Pakai Jesu chu ahing ha thi ha ta na tenga ga sut u le na. Ana thi, athisa na hi ta chu. Chea chu akeng aheh bong tapouve ti ta chu ma chu. Khat teni chu akeng heh bong, agu aboh suh boh u. Pakai Jesu vang gu bong lou hi chu. Chang 36 chu ga sim u ti ve. Ngai u te. Chang 36. Pathen lekhabu a agu khatcha jong kiheh bong lou ding ahi, ati chu guitunna dinga thil hicheng chu soh a ahitai. Pathen lekhabu in Exodus in agu bong lou ding, Psalm in agu aventup peh ti chu Pakai Jesu seina chu ahin, na. Pakai Jesu Christa gu bong lou a hung thi ding vetsahna chu hin aguilhung tai ti chu. Oh. Na mat them nau ve. He, na mat them nau va kasei hi. Hepa na mat them na a. Ha? Hepa nang le na hethem na a. Kasei phat kit de ho. Veta. Kut kal chu, kut aman teng u le sa tha jiu chu. Oh. Chi sa thau chu agu aheboh ji lou u chu. Ipi dia heboh ji lou u ham iti le, Pakai Jesu hi kut sa khel a hung thi ding, gu bong lou a hung thi ding ti ahetna diu a na. Agu bong lou a na tha jiu chu. Tabang a chu Pakai Jesu jong gu bong lou a Calvary Cross a na thi ta chu. Oh, imat them tau chu na. Gu bong lou a thi ta. Chia chu, hiche jouse hi Pakai Jesu Christa chu itahsan uva ahile na. Guilhunna chu ahi hi. Hia chu Kolosa bung 2, sim u te chi. Chi Bible chang khoh tah hi. Bung 2 chang 14. Hin. Calvary Cross a chun danthu akichai tai ti chu. Oh. Calvary Cross a Paul in Kolosa mite koma thu ahil a. Pakai Jesu Christa chun Calvary Cross a danthu akhatbeh in akichai tai ti ta chu. Ga sim u tin ngai kit u ti ve o. Bung 2. Chang 14. Chang 14. Ngai u te. Chule, eidoudal uva, ichung uva, batna lekhasut danthu a kisun chu, anoi manga Thingpel, anoi manga thingpel a, thingkil a, chetbeh a. Asuhbei. Asuhbei ahitai. Asuhbei ahitai. Ipi asei em tile Kolosa bung 2 chang 14 chun. Chule eidoudal uva ichung uva betna lekha sut ati chu. Betna lekha kisun danthu chu thingpel a, thingkil a, asuhbei ahitai ti chu. Ahile, hin sim phat kit nge, hoiten ana ngai nang na, adih nam, ken hin sim nge. Chule eidoudal uva ichung uva betna songpheng a kisun na. Betna lekha. Lekha jo ati ha. Songpheng tilou. Lekha sut danthu a. He, betna lekha sut, lekha a kisun pa hi. O, chi hi. Cha lekhabu a kisun pa hi, chu hi. Cross a hin akhetbeh ahitai ti chu, chu hi. Chu hi ijui talou diu kichai tai tina ahi chu. Kut ho, cheptan ho, gan a kithoi ho na. Chu hi cross a kichai tai ati chu. Cross a khetbeh tai ati chu. Imat thiam nau chu na. Jesu chu Rom bung 10 chang 4 in, Jesu Christa chu atahsan ho jouse dinga danthu chaina ahi ti chu. Jesu hilai hi itahsan uva ahile, chua kikhaipa Christa hi, hiche danthu jouse hi kichai ta chu. Imat thiam ve. Dihna sah nau ve. Danthu a kisun, lekhabu a kisun, eihon ibol lou le, kogih hina, eidoudal u. Pakai Jesu chu itahsan uva ahile, lekhabu a kisun pa danthu Mose sut pa chu akichai te tina ahi chu. Cross a ana khetbeh tai ti chu. Imat thiam uva. Chea chu eihon chep itan talou u na. Kut iman talou u. Gan a kithoi talou u. Oh. Hichan chu kicheh u chu na. Chea chu Jesu Christa chu atahsan jouse dinga danthu chaina ahi ti laiya isei pau hi. Chu hi seina ahi chu. Oh. Kakipah e, nahet thiam ding dan in kagel in na. Ahile danthu James pahel chu khat aman thah sangin, van le lei aman abailam joi ti hi lale, ipi ahi tadem iti ahile. Pathen danthu na, Ten Commandment hi ahi o. Hiche hi sepah khat jong mang theilou ding chu ahitai. Ahile ute naote ho na, sopite ho ken thil khat hin dong kate. Chonset kiti hi ipi ahi de, ipi chu kibol le chonset ahi de? Crusade inei uva na chonset phong un, phong un, phong un ti. Pa chu ipi chu chonset ahi dem gasei tadiu te. Kihou khom tadiu te. Thilse bol, Pathen deilou, Pathen mama ineh. Bu le la, lungthim se, dou lung ipo ho, chu jouse chu ahi. Upa Mang in thu khat asei in, kasuhmil theilou khat. Ipi ta, Crusader minthang pa chu eimi lah a, Ngulthang atiu ta, ipi ta. Chungthang. Chungthang. Hichepa chun, penthah in bol in, crusade abol in, gollhang ho chu, hung o. La, mu tu. Hoi, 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 hoi. Hung o, hung o. Hilai upa jal a hilai kahung e o. Ama toh kakihet lhon a. La hung tu. Ole, danthu chungchang thu kana sei u hin, Pathen thu chomcha sei u te o. Chungthang crusade a kache uvin ahile, kagollhan til lai u ahin. Gakihol un, gakihol un atin. Kei chu alen pen kahi ti chu, Upa Mang chun. Gollhang mi 30 lang, gollhang hiu hiu kache uvin. Chuphat chun gakihol un ati jeh chun kei jong kache in, kaloite kapui in. Kei chu mong on chung khat na kakaldoh in. Loite ho chu gakisel uvin kati in na. Tichun sun nilhum kei in kakihol uvin. Nilhah lang kakimudoh phat uvin kache phei uve ti chu. Ahi chu kisel a kihol ding dan a chu lah dan chu. Penthah helou na, tao ding dan helou. Gakihol un, gakihol un ati le. Kisel uva, kihol a, na, kihol lele dan ahi. Tabang chu thusim um ahin na. Ole chonset kiti hi ipi ham tile, gasim doh u te o Bible a. First John, Bung 3 chang 4 chu ga sim u tive. Chonset chu ipi ham? First John iti ahile, Thuphon kom langa aum in ahi. Khatvei hi Saikul a thu kasei le, mithi ho hoiya um ding ham tia kadoh le, mi khat chun kholmun khat um e tiu lou ham ati. Ahile kholmun chu hoilai hi de o kati kit le, ala chun numei khat, mi lhinglou deu khat um hen na. Lamka langa khat um e tiu chu o ati. Hitabang chu ahin. Tua First John kiti jong chu Thuphon kom langa khu um ahi na. Ole hin simdoh le, ipi chi. First John bung 3 chang 4. Chonset chu ipi ham? Chang 4. Koi hile achonset a chu danthu sukeh ahi. Danthu sukeh ma chu chonset ahi. Danthu sukeh chu chonset ahi ti chu. Koi hile achonset a chun danthu asukeh ahi. Danthu sukeh ma chu chonset ahi ti chu. Oh. Imat thiam u chu na. Village authority dan chu isukeh ahile, salam kisat sah hilou. Chonset hi chu. Tabanga chu Pathen dan sukeh kiti chu chonset ahi ti chu. Hiche Ten Commandment hi isukeh ahile, chonset kihi a na. Chonset man ipi ham? Thina. Isukeh ahile kichonset a, ichonset le meidil langa lhailut ding ta chu. Meidil chena hita chu na. Hiche ngailutna jal a kasei hi, pate ho na, u te ho. Hia chu seilou theilou ihi jeh uva, tuni jan a hi Pakai Christan eingailut jeh ahi tia ikipom diuvin kanom in ahi o. Lamdih thudih Pakai na lamdih neihil in, Pakai na mel neikimusah in tia itao jiu ahi. Hia chu alamdih tah beh beh hi isei diu ahi tuni lha o. Pathen itaonau asan hi tin kilah u tivin. Lamdih tah beh beh chu kahin sei ding ahi. Ahile danthu sukeh chu chonset ahi tale, hiche khu ham iti le la hiche kichai ta chu. Cheptan ho. Na, gan a kithoi ho hiche lekhabu a kisun chu kichai ta. Hiche hi ahi khat te ho. Ahile danthu 10 um in Pakai, hoiche hi kasukeh le chonset ham, ipi ti ham ti leu hen. Jacob bung 2 chang 10 chu sim kit u tive. Jacob bung 2 chang 10 in ipi ti ana sei am? Bible hoilai a um am ti jong kijil ngai ta chu. Kei jong kahet nailou chu o. Tai kaphet no ni chang jeng ji chu kei jong. Jacob bung 2 chang 10 a. Ga sim kit tau te le. Chang 10 na. Jacob bung 2 chang 10. Ajeh chu mi khat in dan thupeh chengse nit soh hen. Khat pen a kisumo tale aboncha sukhel a, aboncha sukhel a ahin, aboncha chunga themmo chang ahitai. Ajeh chu mi khat in dan thupeh hi abon in jui hen lang na hiche hi. Khat pen pen hi na. Kisih lou, lunghei louvin sukeh jing tale, adang ko jui jongle meidil a che thotho ding ahi tina ahi chu. Imat thiam chu na, chapang pao a kasei chu o. Dan thu sepah khat manthah sangin van le lei man abailam joi ti hi a. Hia chu Jacob hin, min dan thu hi abon in kajui e ti hen lang, khat pen pen, hoiche pen pen hi kahepoi. Khat asukeh jongle meidil a che ding ahi tina ahi chu. Napom thei nauve? Pom cheh theina dingin. Gup ho chu atum a hin sei lang, li ho chu atum a hin sei lang. Keima lou Pathen dang nei hih nati chu. Pathen dang nei kile chu vangam kilut lou ding chu na. Milim anga kun hih nati chu. Milim anga kikun le vangam kilut lou ding chu. Na Pathen min totna nei hih in ati na. Cholngah ni nit in ati chu hicheng li na. Nanu napa jabol in, tolthat hin gucha hin jong hih in kiti ho hi, chu hi sukeh chu. Chu hi tuni chan geiya khatcha jong hi suhset thei um naipoi. Sepah khat amanthah sangin van le lei aman bailam joi ti chu hi chu. Na, kakipah e, ihetthem diuvin kaginchat na. Ahile, mi kimkhat chun, itahsan le dan thu kichai ta chu me. Na. Itahsan hi kichai ta, dan thu le thu lou hita pu, talou pi chu tiu chu. Ahile Paul chu ga dong ute, solchah Paul in ipi asei am? Rom bung 3, Rom bung 3 chang 31 a chun sim u tive. Matthew, Mark, Luke, John, solchah te Rom ti na. Rom bung 3 chang 31 a chun sim leu hen. Jou phat le ken hoitah in notdoh peh uving kating na. In spin e tang. Hin sim kit o. Rom bung 3 chang 31. Ngai tau te. Chuti ahile itahsan jeh uva hi danthu akisumang a ham? Ahipoi, danthu kiphutbet joh ahibouve. Itahsan jeh uva hi danthu hi kisumang hitam? Ahipoi, danthu kiphutdet joh ahibouve ti chu na. Jesu Christa chu itahsan uva ahile, min milim anga kun in ati jongle het, kakun thei lou ding. Na, iphudet cheh cheh ti. Tolthat tang atile katha thei lou ding. Mi toh jong tang tile kajon lou ding hita, iphudet joh diu ahi ti na. Danthu hi det cheh cheh joh ding ahi, ati ahi. Ole tuni jan a hi Pakai Jesu Christa chu um hile, Pakai Jesu hung ding ihung hil diu ahin. Ama vana che tou ta jeh a chu, nangho che uvin lang chitin namtin koma kathu hi galhangsam uvin ati jeh a chu, eihung kihung ahitan na. Chea chu tuni jan a isei nom u hi. Eiho Christian te hi vangam ikai thei louna diu khat kasei ding ahi. Oh, vangam kai thei nailou ding ahi, ahi. Ipi a ikai thei lou diu ham tile eiho hi. Keima lou Pathen dang ti ipom in, chong ipom uvin, chong ipom uvin, dang jouse hi ipom u ahi. Ipom vang uva sukeh jong kium thou nalai chu na. Chu ahi. Apom a ipom lou mong mong u chu ipi ham tile hiche hi ahi. Cholngah ni thengtah nit ding geldoh jingin. Ni gup sunga na kitoh in lang ni sagi nin cholngah in ti hi isuhkeh uva. Bible in asei lou khat. Athodoh ni joh kinit tave ta, iti u ahi. Oh. Hichepa hi Bible Pathen a dinga lungnat lainat umtah ahi hiche. Danthu jem sepa helse khat manthah sangin van le lei aman bailam joi ti hi tua hi eiho Christian ten hiche hi imansah u ahi. Cholngah ni hi. Haimil hih be nati pen. Haimil hih in ti chu. Geldoh jing jeng in ati hi ipi seina ham. Heo. Sumil tauvin tina vang hilou pi na. Geldoh jing jeng uvin ati chu. Cholngah ni hi nageldoh jing jeng diu ahi ati pen tah hi. Ngailou pi chu hitia ipai mang u hi chu me. Na. Ineo laiya, nute paten, ga lou kona che a. Boi, an jong nahon ding, tui jong nakhai ding, lhong jong najut ding. Nageldoh jing jeng ding chu, janpon, in tom langa kipho khu go ju le, nasuhmil lou hel ding ti chu na. Akhoh dehset khat um hi chu. Danthu lah lah jong hi, adang ho hi, nageldoh jing ding ti khatcha asei lou pi chu. Hiche penpen hi, cholngah ni thengtah nit dingin geldoh jing jeng in ati laitah hi Satan in asuhset na na. Achom khat akhel hi chu khat te ho. Ti suhkeh u hi chu. Oh. Hiche cholngah ni hi isuhkeh uva vangam ikai thei diu ahile. Milim anga kun ho jong hi kai di chu. Tolthat ho jong kai di chu, ajong ho jong na. Ahivang Bible chun danthu sepa khat amanthah sangin van le lei aman bailam joi ti chu. Oh. Namat them nauva. Kakipah e Pathen phattheina boh hen lang. Hia chu, Jacob, First John bung 3 chang 4 chun, danthu suhkeh chu chonset ahi tia. Anoi Jacob bung 2 chang 10 chun, min danthu hi abon in kajui e ti henlang khat penpen akisumo tale, aboncha chunga themmo chang ahitai ti chu. Tunia ho Christian te cha hi kisumo nalai chu. Apa, Acha, Lhagao Theng chu itahsan tau. Jesu itahsan tau na. Thil dang jouse kimtah, avat chu hiche hi chu. Hia chu ihoubung uva hi cholngah ni iman teitei u ngai ta chu. Houbung chon lele ngailou. Na. Ahivanga Bible thu chu iman lou uva ahile thina hi thotho ding ahi, ti hi kilhangsam hi. Hichan geiya chu doh nom um e. Sei nom um e. Ahile, athu chu Pathen in cholngah ni ati chu tua eihon naman kha lou thangcha ni hi. Hiche ni hi ni theng ni hi di ta na. Hijeh a, athu chu Bible changa kon chun akipeh dan chu kahe chen in kanom e, ahivanga kum sot ta, kum sot ta kijui. Akihet thei lou ta ni kijui hi ta ni. Pu phot na ga i khat ni chan. Hiche chu, hia chu, nalunghei un, kisih un ati hi, lunghei ngai chu. Hilaiya, mi toh jong jong jeng ho jong hin, mi toh jong hin ti asimdoh phat le, lung ahei ngai chu. Ei, kajon talou ding ahi ati a, lung ahei le chea chu themchang ding chu. Alung ahei lou a jon bep bep ma jon jing kei le thi ding mama hita chu. Tun lamkai boi sei ka tin. Chini jong chu cholngah ni tile kanom e. Ahile Christian a chu jingkah ma Sunday te na. Jong kanom e. Catholic ho chun tunia hi bon kasop uva, Mose kasuh theng u chu. Jing cholngah na khu pol lou jiu chu. Chuchu kasei. Nge. Tuni lha eiho hi Catholic hileu hen na. Chi hi kasei be di chu. Milim anga kun hih in ti hi kasei di chu. Ahi chu Catholic ho hi milim anga kun hiu chu. Saint Peter, Saint Mary, Saint Joseph masanga. Na. Tabol u hi chu. Hia chu milim len tah tah sem ve ta ho. Ahivang eiho hi Catholic hilou jiu a chu isei da taute. Na. Ijui sao hi jin. Hia chu hiche danthu hi isei teng tah le mi tamtah in, danthu le thu lou hilou chu sei sei hih vo, kangainom hih e, Jesu hi tahsan lei jeng e tia na. Ho lamkai tamtah in ahot hi chu chi hi o. Danthu ngainom lou ho chu Bible iti asei em ga veu te o. Proverb bung 28. Bung 28, chang 9 na a chun ga sim u ti ve. Danthu kangainom hin, danthu kangai tapoi tu hi, danthu le thu lou ahi tapoi ti tau chu. Ahile danthu ngainom lou ho chu itobang ham ti chu veu te o. Proverb bung 28, chang 9 na. Tuni lha a Bible chang ihin simpiu va, ihin kithopi pau chunga kipa thu kisei. He, mipi het. He. Mi khat touvin danthu ngaina ding akol ahei manga ahile, ataona jeng jong chu khet umtah ahi bouve. Are, ipi asei ham lai chu? Min danthu hi kangainom hih e tia na. Akol ahei manga, kangainom hih, kangainom hih, sei hih na ti le. Ataona jeng jong chu ipi tia? Khet umtah ahi. O. Kasei jin, haosapa dan chu kangainom hih e, kangainom hih e ti hen nang mi khat chun na. Haosapa koma scheme khat nei piu kati le, api na de. Molan jep mai te chu. Na, Pathen danthu khat kingainom lou a, Pathen koma kitao tao chu, thet umtah ahi ti chu Bible hin. Na, chi chu chu. Hia chu danthu suhkeh hi chonset ahi ti chulai tah hi Pakai Jesu Christa in, kachate ho, ni gup sunga na katoh a ni sagi nia kakichol ahin. Hiche ni sagi ni kachol ni chu phatthei kaboh a kasuhtheng ahitan. Nahon jong hin nit uvin phatthei naboh unge tia eikou u hi chu chi. Na, ahile jouva chu ka u chun ipi asei tam. Akhang akhanga kona hung kinit hita a. Dih lheh jongle na. Akhang akhanga hung kinit ta, hahsa thim le kilom e ti tabang type khat in sei u chu. Chi chu Bible ipi asei em. Mark bung 7 sim doh u te. Mark bung 7 chang 7 na chun sim pan u tin chang 8 chang 9 chan sim u te. O. Matthew, Mark, Luke ti ho. Ipi asei em ti ahile, veu ti ve. Sim doh kit jeng u le. Mark bung 7. Ana ne hon ta. Nge kan ne hon a kong. Thu ham ham u tin na. I tun lha be pan lhung hi diu ham na. Jing jong le. Chang 7. Ga ngai tau te. Ahoi hitale amahon athuhil u hi mihem thupeh jeng ahil u. Ahijeh in eihou uva jong, eihou u jong. Eihou u jong hi mo ahi tia isun chu atahbeh ahi. Hi, aban sim suh u chang 9 chan. Nahon Pathen thupeh tahbeh chu hiche nathaimil un. Mihem akhang khanga ahung chonnau dan joh mong nahatuh jo ve. Aman aja uva, nahon, nangho akhang khanga hung chonna dan. Chonna dan. Chonna dan, naman det theina dingun. Thupeh, Pathen thupeh chu kichen tah in napai uve. Mihem akhang akhanga ina nit pau chu iman det theina ding Pathen thupeh hi napai tauve. Hiche chu neihou jong hi mo ahi, mo seh panna bei ahi ati chu Bible chu. O, hahsa vang hahsa ve ta. Tuni lha i thu ngai u hi. O, hijongle Pathen Christa ngailutna jal hi chu. Hitin kasei jin. Lou kha khu ipi jeh a ineh jiu he he. Ipi khoh tah lou kha khu kine ji he. Damna di chu na. Damna dinga kine chu. Tua jong Pathen tua hi khajep mai thei chu heu. Ahivang i damna diuva kisei bou chu. O, ngailutna jeh chu. Lhagao lam damna dia kisei bou chu. Hiche hi pohgih nong nei pou tive. Christa in eingailut jeh uva na, athu kichensat. Pakai na lamdih neimusah in iti jiu hilou ha, itao phat lou le. Lamdih chat kiti chu hiche hi chu. O. Thutah. Thutah neimusah in kiti, thutah kiti hiche hi chu. Na. Hia chu, khajep jongle Pakai ngailutna hi tia, ilah diuva, avel vel a katep nom na hi ve o. Ahi chu ken mimal hina le, mi houbung jonga kadamna ahipoi, Bible thu a um chu, kichensat a kasei thu ahi bou ve. O. Hia chu Galatia bung 1 chang 8 chun, kei tua hi mihem lunglhaisah ding kigo a kahim, Pathen lunglhaisah ding go kahim. Mihemte lunglhaina ding jeng bou holna lai kahile, Christa soh kahi lou ding ahi ti chu. Mihemte lunglhai lhaina ding kasei a, akipapa ding kasei a, Bible thu ahilou le, phachom lou ahi chu. Hia chu idam theina diuva hiche hi, kisei hi bou le hi. Hia chu, tua hi ho Christian ten, danthu suhkeh chu chonset ahi ti chu na, chulai hi. Hiche hi isuhkeh u ahi chu tua hi, o. Hia chu Pakai Jesu Christan, Pakai, Pakai eiti chan chu koima vangam lut ding ahipoi, koi hijongle vana um kapa lunglam bolpa bou chu lut ding ahi. Chuni teng tah le chun mi tamtah in, Pakai na mina thu kasei hilou ham. Na mina thilha kanodoh hilou ham. Na mina bolmo kidang kabol hilou ham ati ding u. Ken phongtah kaseipeh ding. O chonset bol ho, kakoma kon potdoh un kati ding ahi ti chu. Chu chu koi ho hi ding ham. Pathen thusei a che ho. Na. Vah vah jeng ho. Thilha nodoh ho. Taodam ho hi na. Pakai Jesun potdoh un ati ding chu. Chu hi Pathen thu hilou chu. Ipi jeh a chu, ipi jeh a chonset bol ho potdoh un ti ding ham. Tulai Pathen danthu sukeh keh jeng chu chonset itiu chu na chi hi. Hilou ham. Ahile Pathen cholngah ni sukeh keh jeng a Pathen thusei a lhai lhai jeng nahet khah uva. Nahet khah e sopi. Cholngah ni mang louva, sukeh keh jeng a Pathen thusei sei jeng nahet uva. Koi koi ham. Cholngah ni sukeh a Pathen thusei koi nahet khah uva. Hiche holoi chu, chonset bol ho ti. Pathen thu, amaho loi chu in ta sei diu chu. Pakai na mina thilha kanodoh ahi. Na mina bolmo kidang kabol ahi. Na mina thu kasei hi. Ipi dia vangam a neipui lou ham ti diu chu. Nangho chonset bol ho potdoh un ti chu. Ahile ipi ham chonset bol u chu tulai a taodam ho. Pathen thusei a hung vah ji ho hin chonset bol u chu ipi ham thil agu ham, gu lou piu. Mi toh jong ham, jong lou piu. Cholngah ni hi sukeh u chu. Oh. Tua cholngah ni na pu. He. Jing khui long cholngah ni. Ka kipah behseh. Jing a khu, jing khu, map ni khu cholngah ni a, na kihet ni a chu na. Oh, chi jeh a chu keini ka hung lhon chu. Ahipoi. Tuni hi, keini tuni cholngah ni guhthim a noi langa hu ka ga man lhon chu. Na. Luipi pang langa hu ka ga man lhon chu. Seijui, solchah Paul jong chun, luipi panga cholngah ni aman ji chu ga simdoh te o. Solchah te bung 16, chang 13 a. Veu te, Solchah te bung 16 ka het khel lou le. Chang 13 a. Ga simdoh te o. Chang 13. Chuin cholngah nin. Cholngah nin. Kulpi kot polama. Panga. Lui panga. Mun. Uma. Ka gel. Ka ginchat nauva chun ka che uve. Chuin ka touvun numei hung kikhom ho jah a chun thu ka sei tauve. He, kipa me. Paul jong chun, lui pang langa chun cholngah ni ka mang uve ti dan hile na. Keini jong tunia cholngah ni chu le Langvadung lang ka ga man lhon chu. Ole i sei u chu ipi tam tile. Tuni chu cholngah ni hin jing khu a thodoh ni ahi. Easter Sunday i man u chu na. Easter Sunday kimang khu Jesu loupi tah a thodoh ni hi a na. Hiche a thodoh ni chu Sunday ahi. Sunday hi a thodoh ni ahin, cholngah ni chu Saturday hi ahi. Ti chu bailam cha ka ga sei hi o. Hia chu, Pakai Jesu akhat beh niu chu jou a isim u chu ipi ta. Hiche ni chu kigin ni ahin, ati chu. Pakai Jesu thi ni chu kigin ni ahin, ajing chu cholngah ni ahi ti ta chu na. Ajing kit Sunday ni chu ni masa ni, first day of the week ati chu. Na mat thiam nau ve. Na lungchim nam. Jing khu na. Athodoh ni joh hi chu. Athodoh ni joh. Tuni athi ni chu. Vata chi. Good Friday na. Good Friday chu Bible in kigin ni ati chu o. Abana ajing Saturday hi Bible in cholngah ni ati chu o. Abana Sunday ni hi Bible in athodoh ni ati chu. Ni masa ni. Ni masa ni. Ni khat ni ti nai. Hia chu Bible in asei pa hi cholngah ni thengtah a nit dingin geldoh jing jengin ati chu. Kaloi te toh Pathen thusei ho hung ho kadoh ji chu kei kana boi ji lai chu. Pastor pu, Bible in cholngah ni nit ding ati a ipi ti dan ham o cholngah ni nit lou kati le. I nit u khu la ati. Map ni Sunday ni ati na. Chua chu i lunglhai a le sei ding um talou. Ahi hi e Pastor pu. Sunday hi a cholngah ni hi ngam hi e ta i doh thu diu ahile na. Hina chu Sunday hi choldo ni hilou pi chu. Hin ti na na ve ta. Amasa chu mi alhep phot u chu o. O, amasa hi mi alhep phot u chu. Sunday ni chu cholngah ni chu la, ati ding u. Chua chu, ahi thei hi, Bible kasim le, iti ahile. I hina chu, Sunday chu cholngah ni hilou pi chu. Athodoh ni joh chu ahin ti diu chu. Ti hung nungchal ta ve tau na. Adih tah chu eiho lai hile, cholngah ni chu Saturday hi chu o. Doh nom u me cha hi. Kei ka ham pu leng lung jeng a na, nei het them diu chu. Kidoh chil teh teh di ta chu tua hi. Ahile, nikho hin ima pu lou pi chu me ti kitau chu na. Nikho ni pi apu dam pi apu, apu lou lai hi kimu chu cha hi. Na. Bible chang a chu kimu chena na, avang a. Kihon kana kihilna diu chu Christian hi che che vang a. Sunday ni hi tah tah, Christmas hi tah tah. Athu chu Pathen ho chate nikho khat chu ipi theng na phai ta hi na. Kihei le le. Kihei le le hi chu. Ti a chu kilungmon pi. Chia chu Pakai lam min asei jia, kho khat a hin Pathen thusei achi uvin. Cholngah ni thu asei u le, di asa u le, kho thing uvin jui agu tauve ti chu. Ahile, akho uva pastor pa chu hung phat uvin. Nang um le chun, kinelpi thei dinga, keihon kinel thei talou. Cholngah ni man dia ngai tai chi hi, adih mong mong ahi tai, ana tiu hi chu. Chua hi pastor pa hin, nangho tah jong mi seisei na mo nop nop jing u nikho, ipi nikho hi jong le, i dei ni ni chu kilah di chu me. Ni khat chu i nit popo uva ahile, ipi nikho hi jong le, apha chu me, ati ta chu. O, chuti ham o ati uva ta chu um tau na. Chang at phat ahung lhung tai ti chu. Chang at ni hin pastor pa jong khoto langa konin, khat Bible hi ajah kah hin jep in na. Khai, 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 kikhom tau ti ve ti ahin sam tau ve ti chu. Ahin sah pa chun, Pastor pu, keiho hi ka ong hi beh uve, ka chang at u kho behseh in tuni Sunday ni hung kikhop da taunge. Monday ni lang le keiho kikhom tauvenge, ti chu na. Achung langa pan kou pa kit le, aman jong, Pastor pu, keiho tuni jong ong pong, jing jong ong pong kating. Keiho sokon sem ni lang le kikhom tauving kate ti le, ahung lou hang e ti chu. Idia no na dei dei niu ne, na kaikhom na bol di ho man ti e ti chu. Ahile ama chu, ipi ni hi jong le akhoh poi ti chu le na. Athu a thi hi chu ama chu. Akam changa na. Ipi ni hi jong le akhoh poi ti lou pi chu Bible hin. Ni gup na natoh diu, ani sagi ni chu na, phatthei kaboh ahin, kasuhtheng ahin, chi chu nakichol u diu ahi ti chu. Nadei dei niu ati lou pi chu o Bible hin. Nanop nop niu ati lou pi chu o. Dihna kasei chu. Ani sagi ni. Ite kisim le, rani chu. Mamna sim di. Akisim da. O, sei le mamna sim le. Ta jani, amo, sem le chu ta chu. Ole, chi hi calendar ahin na. Government sim pa chu la Sunday ni to. Government pa. Veta chong hi Sunday ni a kipan chu. Hapta hi o. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday ti a kipan hi chu. Bible a jong hi Sunday ni hi ni khat ni ahi ti chu. Sunday ni hi ni khat ni. Saturday chu ni sagi ni na ahi ati chu. Ole, ti chu, hiti chu hin tin. Hia chu dan thu kichai tai, Jesu Christa i tahsan le dan thu kichai tai ti chu Mose dan ho chu hia. Dan thu sipah khat aman thah sangin van le lei aman bai lam joi ti hi Ten Commandment hi chu. Chi Ten Commandment lah hi eiho Christian ten chi i suhkeh u chu. Hichi cholngah ni suhkeh toh hin toltha hi thakhat hi chu case kibang hi chu. O, Pathen a chu. Cholngah ni suhkeh toh noti ho thakhat hi chu. Bible a, o. Hia chu noti ho chu i sei sit sit mai thei u. Cholngah ni suhkeh toh reng khat ki chu Pathen thu a. Chi hi a chu, ka mite ho, amaho a kon chu hung potdoh uvin, achom in um uvin, ati ji ji na chi hi chu khat te ho. Na. Doh nom um e, ipi ipi jong le na. Hia chu, Johan bung 14 chang 15 sim kit u te. Bible chang themkhat ga sim beu te le o. Johan bung 14 chang 15 a, ipi asei em. Abanin, First John bung 2 chang 4, abanin First John bung 5 chang 3. Timothy. Pakai Jesu in ipi asei em veu te. Keima nei ngailut ule ka thupeh ho nanit ding u ahi. O, ipi asei e tua chu. Keima nei ngailut ule ka thupeh ho nanit diu ahi ti chu Pakai Jesun o. Ka thupeh ho. Nei ngailut ule ti chu. Ngailut lou le nit da di hi jeng. Na. Nei ngailut ule ti chu Pakai Jesun. Ahile tun First John bung 2 chang 4 chu ga sim u te ve. First John bung 2 chang 4 thuphon kom langa um kit tan ahi. First John. Bung 2 chang 4. Keiman ama chu ka hetai la tia. Ka hetai la tia athu nit lou chu mi jou ahin. Sunga thutah umlou ahi. Nahung nui jeng ka kipah e. Keiman Jesu Christa chu ka hetai la tia athu nit lou chu na. Mi jou ahin asunga thutah umlou ahi. Ahile First John bung 5 chang 3 chu sim kit u te. Bung 5 chang 3 a chun. Langva hi chu o, chi hi langva. Phat vet i tiu chu, aina i tiu chu hi chu o. Chang 3 he. Ajeh chu thupeh nit hi Pathen ngailutna ahi. Chule thupeh chengse jong chu pohgih sa ahipoi. Kipa me. Chule athupeh i nit u hi Pathen i ngailutna u ahi ti chu. O, chulai a chun, nei ngailut u le ka thupeh ho nanit diu ahi tia. First John chun, athupeh i nit pau hi Pathen i ngailutna u ahi ti chu. Pathen chu ka ngailu e tia sa kg 1 nane o kiti thei lou chu. Songkhol taka che nake o kiti thei lou chu na. Pathen i ngailut uva ahile athupeh hi i nit diu ahi ti chu. Athupeh chu pohgih sa ahipoi ati chu. Ahile hon chi pohgih a i gel uve. He pa pohgih a na gel a. Dia chu. Mizoram a na, tehsepi khat in asei u le. Boi, thu 90 na jo de ham o, dan thu aha ha to ati e ti chu na. Pohgih sa gel chu. Ahile hepi Pathen dang na nei khat he, tile ka nei lou pi. Milim anga na kun khat he, tile ka kun lou pi. Ahile mi toh na jon ji khat he, tile, ahilou lou sei o, ati te. Na, i jo sa ngan chang u hi chu. Tua jong hi. Ani khu i khel le hi jeng. Pohgih sa hilou. O. Tuni Pathen na i man u le. Kichai jeng. A kichai ta, thakhat hi ta. Na. Jing khu man lou di. Ni man di. Itam khat ei houbung min. Ei houbung min chu i behseh jong, ei houbung min chu um dan tah tah e. Ani khu vang khel di chu. KBC in jong chi anit ding. KCC in jong, TBN jong anit ngai chu. Anit lou kalse chu thi teitei di ta chu. Hichi hi warning tabang hi chu. Hiche Bible hi adih ahile hing thei lou di chu. Ale, ti chu. Chuna pastor pa. He. GBA hon jong ana. Akhe nit ngai chu. Nit chu nit thei ya, nit di ya na. Tua Bible chu nit di ki ya na. Ale tua hi umdan chu KBC kiti ho, TBA kiti ho. San dang dang ho hin na. Thangcha ni hi na kitong ahi chu. He. March ni a khu kinit na na, jikhun na. He, he. Jing khu cholngah ni a kihe ahi kati. Ale, amaho mi pastor jong Bible them tah tah jong mi um ahi a na. Ale amaho chun iti ham. Thudoh hoi tah hi chu. Ipi ti ham amaho chu na. Doctorate degree la jong um a, PhD um a na. MTh, BTh, MDiv, khu jala ipi ti ham. Ti khat seng. Pakai Jesu khang lai a chu Pharisai ho um chu na. Pharisai ho chu mipi chun ahing changa vangam kal dinga ginchat u chu. Pathen a hat na. Pathen mi tia gel u chu. Ahivanga chu Pakai Jesu thusei chu alah lou u chu. Chi Pharisai ho chu. Na, Pakai Jesu thusei chu la mong mong lou. Tua jong ho lamkai leader nun chat chut ho hi na. Bible thu la lou va, amaho chihna thu ihi lou hi la tua hi. Chia chu thuhil lhem kiti chu. Bible a um lou lou hil ho chu alhem hi mai chu. Ngailutna jal a kasei ho khat te ho. Ngailutna jal a van khopi nom ilhun theina diu va na. Tompan tah a kapan ahi, okay. Ahi chu Pharisees mi ho jong chun Pakai Jesu thu la mong mong lou. Ahivang mi vet dia chu ho lamkai. Dan he mi, na, Pathen he mi hi chu. Ahivang Pathen, Pakai Jesu chu tha dia gut gut jeng u chu. Tua jong thudih kisei hi. Aja, aja dau chu ho lamkai hon sei hi. Seisa hi ven ati hu ta chu. O, khu lai area jong hi. Akhoh le. Na seisa lou diu hi ti diu ni lai chu. Ahi chu Pathen thutah hi koiman kija nom talou hi chu. Ole ga sim u te. Timothy thot khatna, thot nina bung 4 chang 3 chu ga sim u te. Thutah min aja nom lou dan na. Thot nina bung 4 chang 3. Um am? Bung 4 chang 3 na. Hin sim doh. Ajeh chu hitobang phat hi hung lhung ding ahi. Mihon thuhil pha kiti chu angai thei, angai thei lou ding. Apol u. Thah tuntun a. Apol u thah tuntun a, ama ama lungngaichat dungjuia. Mihil akikhop khom ding u ahi. Aban sim be kit o. Chule thutah a kona anao. Amau ahi. Anao, ana kol u. Anao ti na. Anao ahi mang uva mo thusim lama lamvai ding u ahi. Ahi chu hitobang phat hi hung lhung e, mihon thutah chu angai nom lou ding u. Ana kol u thah tuntun ding ahi na. Teng tah le mo thusim a lamvai ding ahi ve ti chu. Thutah beh beh hung kisei tah le, nelna ding het lou uva, mo lou han jiu ahi chu. O, hitobang hi um ahi chu. Hia chu thuhil lhem aum e, kiti hi chi hi chu. Thuhil lhem, themgao lhem aum e. Thina lampi chu alampi jong alen in, achi jong atam in nom jong anom e ti chu na. Hinna lampi chu, kotjim chu, akot jong neocha ahin, achi jong mi alhom in, ahivang hinna lampi ahi ti hi chi hi chu khat te ho. O. Kakipah in nahet them diuvin katahsan na. Hitobang thu ngailha thei a i um u hi mi vangpha ihiu chu. Ahivang i kipom lou ahile mi vangse chungnung kikit chu khat te ho chi. Hia chu Pakai mina, Pakai in jong, nei ngailut u le kathu peh ho nit uvin, ati ahi a chu. Tuni jan a um ho jouse hi, Pakai in cholngah ni nit in ati bouve, tile henge Pakai iti thei uva ahile mi hampha hi diu ahi. Ole, mi chonpha vangam kai ding ham, mi chonse vangam kai ding ham kiti le iti donbut diu ve, i neinu. Mi chonpha vangam kai ding chu na, na heu. Ale mi chonpha chu koi ham ti veu te o. Kakipah e, Evangelist pun Bible chang khat ihin peuvin. Rom bung 2 chang 13 chu sim u ti ve. Mi chonpha koi ham, vangam kai ding ho chu na. Ga ngai u ti. Rom bung 2 chang 13. Ajeh iham itile Pathen mitmu a michonpha ho chu danthu ngaiya ja ho ahipouve. Kipa me, hilai chan chu ga ngai ta diu. Ijeh inem itile Pathen mitmu a michonpha ho chu danthu hung ngaiya ja ho hi ahipouve ti chu o. Angai uva ajah u hi chonpha hilou pi chu. Meitei hon jong ahung ngai uva ajah thei u chu. O. Jah meimei ngai meimei a chonpha hilou pi chu. Ahile noi chu simsuh u ngai tau te. Danthu dungjuiya bolte ho bou chu achonpha a kisim ding ahi. O, ipi ho chu tia? Danthu dungjuiya, he. Danthu dungjuiya bol ho bou chu achonpha kisim ding ahi ti chu. Na. Hia chu vangam lut ding ho hi chonpha hi di chu. Danthu jui chu chonphat hi chu o. Danthu suhkeh chu la. Chonset hi chu. Ahile chonset pumpum a Pathen thusei a che ho itiu chu kilangset chu na. Tulai a Christian hi Sunday mang kiti hi thina lampi lentah ahi ti hi ngailutna jal a isei nom u chu. A mimal hina hilou o. Nam ngailutna jal a na. Ahile doh nom u ma he. Seinom, seinom nom sei u te tu hi doh thei pet na. Nil thei pet ahi e. Kuki nam sung sese va. Nangin la chon so po na tin chon so la tin la te pa ta na tin. Ale, te jong se hi bon cha ti ti sei pe man lou jong se hi, nom lou jong se hi. Ti na mang la jan ni tha a. Thusim sei bang uva. Ti na kama kona hon mang ding. Nga kisa doh ngam di ta, la bo sa ne ho, di cha sa ne ho. Pathen a then ho la, jao ki pi ta. Chia chu na ho, khungai sot thei na hi pouve, chi loi vin, chi loi vin na ti ti hi chu. Phat hi kino hi chu, adi cha la chu. Thi ding mi tamtah um hi chu, o. Ahivanga, na heo. Pathen hi ngailut hi a na. Ahol te vang chu thinglhang khu chonga na chang chang jong le chun Pathen na hol tah tah le. Mi hin sol jeng ve ta. Na musah ding mi an sol jeng. Tua hilai muna eiho jong hi kimuto nau hi Pathen holna um diuva ka ginchat hi chu. Koi ham khat cha khat hin taona na man uva. Na lungthim pumpi uva Pathen na ngaichat u hinte kati chu i kimuto hi. Elijah vah dinga chu vah a kisan a solpi chu Pathen. Pathen hi ngailut hi a na. Athudih athutah holna nana chu ipi ham chakhat amanchah a na. Asolpi jeng hi chu. Pathen mi tamtah um ahi chu. Alhangpi. Henge, henge, henge. Ale tua, so, Thangjani hi, hi a le, ajo a kasei banga tu na. Pastor ho mi, Mission sunga pastor ho evangelist ho mi tamtah um tho ahi a. Chuin hin sei leu ti ma, iti dan a sei jong sei lou ham. Ole amaho hin Sunday ni joh hi, hi thei khat na, ahet ngau khat na. Ti chun ti le Bible jong kihet lou hi a tu na. Mi sei sei chu, kitahsan ta na ma ya na. Sei ya chu na. Thuphon a chu Babylon notinu chun vannoi leiset a mi jouse hi ama lengpi ju a chu aban kham ngolsah gam ahi ti chu. Vannoi mi jouse hi mi akham ngolsah ahi ti chu. Akham ngol ho, ju kham ho character chu gasei leu hen na. Bu kong kithuh hen nang, bu neh ding salim a, ju kham khat hung hen nang, pal bu hen nang hile kiphat lam nai sai lou di chu. Ase chu ahet tho chu. Na, koi do vo, koi do vo, boi mo ti kit di ta chu. Kiphat lam ji lou chu. Kiphat lam jong le abol di lou chu. Ahivang ching gige a chun hin pal bu hen nang hile. Akiphat lam di dan dan jo koi tup di na. Asop theng di chu. Chuti banga chu lhagao lama ama ju a ban kham ngolsah gam ahi ti chu. I lamkai ho, pastor, reverend ho hin ahet mo hilou pi chu. Ahet u hi chu. O. Dihna chu hi jong le tia kham ngol phat uva chu na. Mo nil peh jeng u hi chu. Hia chu amaho lah a kon chu hung potdoh uvin ati chu. Thuphon bung 18 chang 4 na chu na. Hung potdoh un chom a um uvin ati chu. Chea chom ho hi, itai sei le, seidan ha a, ei ding a sei ding pau nom lou na. Pathen thu toh vang kitoh lou hi chom ho chu. Adih e dih pouve jong ti pou te o. Pathen thu toh kikal hi chu. Tuin, Pathen thu sei a chun Pathen thu bang bang sei hen ati chu. O, Bible hin. Na, tua ka u bang hin, hilai a Songpibung a thu sei dinga eisol chu. Vetsahnan. Songpibung te koma gachen lang. Jing nikho le kikhop soh kei diu ahi, tin gasei u, eiti hen lang na. Ken ka u thusei a kahung e, tin ipi ham o asei ti le. Jing nikho le, ikikhop soh kei diu ahi ti e kati le, ama sei bang bang kasei hi chu. Thuhil dihchat kahi chu, chu. Na. Ahivang ka u thusei in kahung e kati a. Ken, ipi nasei bang mo tile ka u chun jing hilouvin thai ni joh le nakikhop diu ahi kati leng na. Ama min a kilep, ama dou joh kahi chu. Ama kal. Na ama noise joh kahi chu. Hia chu Pathen in cholngah ni nit ding ati a. Pathen thusei kahi ti hon. Pathen in cholngah ni tina chu, hijongle athodoh ni ti chu Pathen dou hi chu, Pathen kal chu. Ti chu na, het ding ahi. Ahile, chi hi ngailutna jal hi ti tau chu na, aban dong kit u ti ve, doh nom um le. Chu ya Bible a vang chu hi le, hi chu hi hi ya. Chi ya chu na. Egypt gam a Israel te jong chu sot tah kum 400 lang ana um u chu na. Egypt mite chondan dan a chon jeh uva chu Pathen in ahin puidoh ahi chu. Hahsa asah mama jeng u. Ahivanga Aaron le Mose chu Pathen in amanchah a, napuidoh ding ahi ti banga chu na. Babylon a kihilna dihlou a sot tah in um uva kona ipotdoh teitei u ngai chu. Tua i lamkai ho hi kikhel ta hi ve ta. Eiho mi vangpha hiu chu. Amaho chu thih thangkol a, thih khao a kihen chah khe hi tau chu. Eiho ahile freestyle kihi nalai chu. I nop nop a kiche thei nalai na. Kei bang hi KCC pastor nahi kha leng na. Adih adih lou um lou. Hallelujah, amen kati chun kalo chu kaneh neh ngai hi chu. Khuti lou le hithei lou hi chu me. Ti lungkeu ngam e, i khel lou tai kiti jong leng kana lou ding na. Bul det khe a um hitan tin. Eiho hi mi vangpha hiu chu. I kikhel thei u chu. O tua hi. Pastor Reverend ho chu kikhel nom lheh jong le, jum le ja koi kithohsah ding ahi mo ti uva, thase diu ta na. Thina lampi a che hita. Aletna ho le, sum pai kha lou ho le, loupi nau chu ahen. Ahen u hita chu. Ole chi. Mission sung uva mipi jouse jong boncha ahui lut diu ta na dam. Chi chu. Sunday hung kipat dan background sei chin na he chin. Che ya chu na he. Houbung a i kikhau hi na. Aphat na phamo chu. Nang Pathen in gam leiset lai napeh a, na power a ihung ngai le Pathen thu kisei doh hi chu. Na. Tua chu haosa toh houbung a pankhom chah kheh u chu thina lampang a kijot chat lou hi chu tua hi. Kilut thei lou hi chu o. Pathen thutah kisei thei talou hi chu. Na mat them uva. Chutabang chu ahi tua hi. I gam leiset hi Pathen vahchoina dinga, thutah kiseina dinga i phalai le Pathen lampi agon ti tina chu. Eihon mi i gavet da jeh u, i deh u jeh u hilou pi chu. Thutah beh beh Bible a um pa chu i sei u hi chu. Na. Chi chu ahi, Sunday hung kipatna chu hoiya hung kipat ham ti le. Bible hi AD 96 a kijih chai chu. AD 96 a na, kijih chai ta. Bible a kijih chai jou nunga hi koima chan Sunday het phah lou chu. Seijui ho, Pakai Jesu hon Sunday hi ana het phah lou chu. Na, Bible kisit chai nung AD 321 a hi Leng Constantine Rome te in Sunday ni nisa houna niu chu na. Ahin polut u bou chu. Leiset chung hi Rome te thuneina na hi chu. Chea chu Hindu hon jong Sunday ni observe bol hi tua hi. Leiset leng le lal te hon Sunday ni observe bol hi. Na. He, chi chu Christian te nikho hilou pi chu Sunday hi. Rome ten nisa houna niu. Nisa ni. Na. Hiche chu hung kipolut hi bou chu. Oh. Hiche a chu Christian dihchat te a dinga chu cholngah ni i man diu. Na, ahi. Ahile cholngah ni mang ding hiuvin, ti taute o. Eiho hi Pathen mite hiuva, Pathen milou te hiuva tua hi. Iti het ve. Sopi itin het a. Pathen mite hiu chu. Ga sim u te Pathen mite bol ding khat. Hebrai bung 4 chang 9 a. I kihou hou diu ahi o. Vantonsot thu kihou hiuvin na, thu meimei hitalou chu tua hi. Ale na, le na gila gil ta chu. Hebrai bung 4 chang 9 chun, Pathen mite chun ipi abol ding ham asei chu o. Ga ngai u te. 4 chang 9. Bung 4 chang 9 na a. Pathen mite bol ding khat asei ga ngai u te. Hebrai bung 4 chang 9. Hiche jeh chun Pathen mite dingin cholngah ni a kicholngahna a um nalai ding e. Pathen mite dingin cholngah ni a kicholngahna um nalai jing e ti chu na heu. Pathen mite chu cholngah ni a kichol di chu. Pathen milou te vang chu anop ni nin kichol ta ve tau. Na, Pathen mite ahile cholngah ni a kichol di chu. Ole hiche cholngah ni hi Hebrew pao a iti kisei ta. Sabbath na. Oh, Sabbath tina hi chu oh. Sabbath kiti teng tah le mi deh pang khat ana. Eihon cholngah ni ti diu chu oh. Sabbath hung kiti le Judaism toh kivet be le chu eihon. Na. Cholngah ni hi a, hiche Sabbath cholngah ni hi Pakai Jesu koma dong u tin na. Pakai, koi a dia kisem ham? Ka lamkai hovin Israel te a dinga kisem ahi atiuvin na. Nangin koi a dia kisem ahi nati am? Ti taute o. Sabbath hi koi a di ham ti Pakai Jesu dong u te o. Na, kichensat i doh doh ngai chu. Mark bung 2 chang 27 sim u ti ve. Pakai Jesu koma, Pakai cholngah ni Sabbath hi koi a dia kisem ham ti hi dong u ti ve, hin sim doh u. Mark bung 2 chang 27. 7. Ngai u te. Chuin Jesun ajah uva, cholngah ni chu mihem dinga kisem ahi. Cholngah ni dinga mihem kasem joh ahipoi. Oh, kipa me lang in ve vo. Chuin Jesun ajah uva, cholngah ni hi Israel te dinga kisem ahi dia. Cholngah ni hi mihem dinga kisem. Oh, mihem joh ti chu na. Eiho hi gancha hi ve, mihem hi ve. Mihem. Mihem, eiho a di ta chu na. Hello ha. Hello ong cholngah ni chu mihem di le eiho mihem hiu chu la. Na heo. Pathen mite dingin cholngah ni a kicholna um nalai jing e. Cholngah ni chu mihem a dia kisem ahi, ati ti jeng chu Pakai Jesun. Ahivanga, iti ham min ahet kham kham a nabol u jong hin tin. Nidang lai pu ipa te vannoi leiset hin. Sabbath ni cholngah ni chu Israel te a di hi bou chu me ati u chu. Oh, chi chu dihlou hi chu. Pakai Jesu chun mihem a dia ti hi chu. Ahile thudoh khat. Hiche cholngah ni hi iti kum a kisem ham ti kit u te. 2015 kum ha. Hepa iti kum a kisem ahi de. Ga ri siu te. Ni sagi ni sol ni Sabbath ni. Ni sagi ni cholngah ni hi iti kum a iti lai a kisem hitam. Genesis bung 2 chang 1 na khu. Pathen in ni khat ni hiche asem in, ni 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 hiche asem in, ni gup ni asem chai, ni sagi ni akichol lu tai kiti chu chai. Hiche cholngah ni asem a hi Adam le Evi bouseh um chu leiset chunga. Israel te jong peng nailou, oh. Noah jong peng nailou, Abraham jong um nailou. Adam le Eve seh seh leiset chunga um nalai. Hiche Adam le Eve chun Pathen toh cholngah ni Eden hon a ana man u hita chu. Oh, hiche Eden hon a kisem pan hi a chu, mihem a di hi ati chu Pakai Jesu in. Israel te a di hilou pi chu. Eiho Christian te a di hi chu. Di thei nasah na ve. Kasei hi nahethem na ong ken kan sei jung jung mei jeng in hethem na ong kahe hi be. Ale tua ikhat Sunday, Monday kiti ho. Hi hina ipa va khu Sunday, Monday kiti ho. Cholngah ni khu, map ni khu hai thang ding ni hai. Ei pao a kisim. Thangcha chu cholngah ni hi mai chu. Thangcha chu cholngah ni a kisim ahi chu na. Eiho sim dan a chu dihlou chu me. Ipi pi sem ni, gan sem ni, ipi sem ni, lha sem ni, ti uva chu i kisem dihlou na. Mi jou hon jong asem dihlou vo. Ahivanga i het phat mai chu kou kou mai u chu. Nikho kisem til lai hin, nikho min jong um pon. Ni khat ni, ni ni ni, ni thum ni, ni li ni. Ati. Sunday chu ni khat ni ati le na. Hichea chu ni sagi kihol doh chu. Bai khat. Ni sagi ni chu Pathen in phatthei a suhtheng a, kichol a. Kol o, ni chu Ole, kipa me hepa thudoh chu na. Sabbath kiti a kipatna hi, semtil a, ni sagi ni a, ana kipan ta chu. Ni gup sunga na atoh chai chai a na. Ni gup ni a Adam le Eve asem chu le na. Asem chai chai a, Adam le Eve toh, Pathen toh, cholngah ni a ana kichol u hita chu. O, hichea chu leiset chunga hi koimacha mihem um nailou. Adam le Eve bouseh um a, Sabbath ni a ana nit pan u hita chu. Hia chu Sabbath kiti Israel te a di hilou pi chu. O, Pathen chate a di, Pathen mite a di. Tunia nang le kei jong Pathen mi hile, ei a di chu chi. Sabbath hi jeh a cheptan di hilou pi. Lai a cheptan ngai tapoi ati. Na. Sabbath hi nit jeh a gan a kithoi di hilou pi. Kut man di hitalou pi, kut a kichai tai ti chu. Christian original te chun. Hiche hi ajui di chu hi kichai tai ti hi chu. Aumdan chu tuhin solchah Paul ho jong hung thou kit leu. Sabbath ni mang ni dan. Aman diu hi chu, amahon jong min Sabbath cholngah ni na man u hi ana. Pakai Jesun jong aman hi chu. Ale, hiche choldo ni, Sabbath ni hi leiset a bouseh ham? Kipa e. Evangelist pun, i dam theina diuva thil ahin bol kit ahi na. Lamkai pun, Israel ten, Tholun kut, Tatha kut, ipi kut kut ti ho hi, toh kipel am? Chu hi Bible in Tholun kut, Tatha kut, Gamasa kut, Kalchuh kut ti ho hi Bible in. Hosea bung 2 chang 11 a chun sim u te o. Ka suhmang ding ahi tia. Jopha ga sim kit u te o chu. Kut hi i gamsung uva i ha bol kei u chu. Ha sei deu ngai o. Min Sabbath ahung lut popo le kut man teitei di dan a gel u chu. Sabbath a i nit popo le cheptan teitei dia kigel khat um chu. Atiu chu o. Ole, ga sei kit u te jeh chu. Abraham chu chep atan jeh a them chang ham, ahilou le them achan jeh a chep atan ham iti na het ve? Na ginchat dan u ga sei tiu. Cheptan lou chu, itia huhhing lou ding dan a jong asei u chu. Ahivang Bible chun cheptan jeh a huhhing ahipoi ti chu. Them atan jeh a them chang hilou pi chu. O, ga sim mong mong u te, Rom bung 4 chang 10 ha. Rom bung 4 chang 10 a. Chep atan jeh a huhhing hilou pi, them chang hilou pi. O, atan masanga them chang ahitai ti chu. Rom bung 4 chang 10 na. Achutile, iti aum pehna, achonpha a kisim ham, acheptan jou ham, cheptan louva aum laiya ham? Cheptan a aum jou hilouvin, cheptan louva aum lai ahi. Cheptan louva aum laiya them chang ahitai ti chu. Abraham chu Pathen in akoudoh a chu them chang hita chu. Them chang khat ahi a chu Pathen cheptan in atile atan thei thu hi chu. O, tua cheptan chu ipi a di ham tile, Pakai Jesu hi nang chilhah a cheptan te chilhah a hung pengdoh ding ahi ti nahet theina dingin cheptan in ati hi chu. Ajeh chu Jesu Christa bang khat chu cheptan lou lah khat hung pengdoh henlang hile, Jesu mo hisah thei u na. Ahi a chu ahivangin, ahung penna chu cheptan te insung hi nai mo ti ana khol uva ahile, adih ne ti theina diuva chu na. Chepna tansah hi chu. Chu chu ahi. Ahile ipi tia tua khat isei u chu, idoh u chu. Lha kut. Hosea bung 2 chang 11 chu sim u te. Hosea bung 2 chang 11 chu. Thudoh khat beh hin dong u. Hosea chu ilang. Ajipa nang iti nagel a? Dih theina sahna a thusei u hi. Heu na. Sipah khat mang lou ding lah chu chi kimansah hi chu. Bung 2 chang 11. Hoiten ga ngai u te. Hiche nu kinopsahna kasuhbei soh a, agolnop kut ho hihen lang, lhathah kut hijongle, cholngah nikho anit ji ho hile, aphat tepsa um kut abol ding jouse geiya kasuhbei ding ahi. Phat tepsa um kut ho na. Hiche ho kut ho jouse ho jong hi na. Kasuhbei ding ahitai ahin ti a na. Chia chu, cross a hi Pakai Jesu hung thi thi a hi, gan kithoina ho, kut kibol ho na, bei a kutpi sagi, kalchuh kut, lhambu kut kiti ho bei a, numei songa seli ding jong bei a, chapter ni jong bei hita chu. Oh, thil khat um e na. Jao chu. Oh. Kipa um e. Amanu ati chu. Oh. Bible a hi My Sabbath ati khat um chu. Oh. My Sabbath ti toh Hal Sabbath ti khat um ahi chu. Kipa um e. Ga sei u te o. My Sabbath ti hi kani theng ni, kachollu ni, ati na hi a na. Hal Sabbath ti le amanu chollu ni ho, ama cholngah ni ho ti na hi chu. Ama cholngah ni ho chu ipi ham, kut ho jouse hi Sabbath kiti ve ta. Sabbath meaning chu? Rest. Ti na hi a, chollu ni rest na. Laiya kut kiti, kutpi sagi jouse hi Sabbath kiti ve ta. Hijeh chu amanu Sabbath hi chu, chu hi. Ahivangin, amanu Sabbath ho hi kasuhmang ding, my Sabbath kani theng ni, ni sagi ni vang chu ahile, van thah le lei thah jong kimang ding ahi tina lai chu. Isim doh u te o chong chu. Pakai Jesun leiset hi agovam ding, leiset hi asuhmang ding, van thah le lei thah asem ding chia chu Sabbath kimang nalai ding ahi ti chu Bible in o. Ga sim doh u te. Isaiah bung 66, chang 22, 23 sim u te. Bible chang sim be thei di um de o. Kho. Dan tu. Chang 22, 23. Che, che. Ngai u te. Ijeh inem itile, keiman kasemdoh ding van thah le lei thah chu ka angsunga um den jing jeng ding ahi, tin Pakaiyin asei e. Ole, kipa um e, lai chu chomcha ga khongai nang. Pathen in van thah le lei thah kasemdoh ding ahi tin Isaiah themgao in asei na. Tuhin van thah le lei thah sem naipoi na. Future tense nalai chu na. Isaiah themgao chu thulhung lui tai ta paimang thei nailou chu. Na. Ale, anoi chu simsuh e tuan. Hitobanga chu nason napah u jong um den jing jeng ding ahiuve. Simsuh suh ta. Lhathah sim, lhathah sim, lhathah seh ahin, cholngah nikho sim, cholngah nikho seh le. Tahsa a hing jouse keima angsunga chibai boh dinga hung ding ahiuve, tin Pakaiyin asei e. Ha, van thah le lei thah a chu cholngah nikho sim, cholngah nikho seh le, keima angsunga chibai boh a hung ding ahiuve, ati chu. Oh. Van thah le lei thah kisan a jong Sabbath kimang ding, cholngah ni kimang ding. Che van thah le lei thah kimanna ding jeh chu, Jesu vantil ho jong kichol ahi jeh. Jesu manna kheh lai chun vantil ho chu ni sagi ni chun ahung tapou ne. Jesu vantil ho jong chun vana choldo ni, Sabbath ni aman Pathen athangvah u chibai aboh tina ahi. Vana nalungcham kim bang ni jong lungcham kim hen kiti hi na. Vana vantil ho jong chun natong louva Sabbath ni le kichol ji hiuva chu. Hia chu leiset chunga Israel te manna khi ju hapta lhung kei khi ji chu le na. Ahivanga Sabbath ni le khilou ding ahi. Hijeh chun Sabbath ni a ding pumin kilo tha jiuvin ati jiu chu na. Ijah khah uve. Ajeh chu Sabbath ni le vana vantil, manna khisah ho chu kicholdo jing ahi uva chu. Chea chu vanmite umdan chu chi. James sipah khat chao mang lou ding ahi ati pa hi chi chu. Chea chu hi mang thei lou ahi Christian te a dinga. Ti ahi o. Ahile, chan chu. Hung hin tin, doh nom le dong dong u tin na. Taona ken hin mang kating jou tah le toumun houlimin. Anom lam lam jong sei u tin na. Ti chu phat khat kei a ding hin chan jou phat discussion bol kit nau te o. Tao ti ve.